Sumar tungke pini kosomo BJP udah cini nih Kongres udah cini nih APSLC udah cini tapi pini APSLC buka cekrong polisi resignation letter to PC sosial media lo paklan Sumar tungke pini kosomo BJP udah cini nih Kongres udah cini nih APSLC udah cini tapi pini APSLC buka cekrong polisi resignation letter to PC sosial media lo paklan la bangke piloma apang si bangke rajan timu polisi lo bege mane rad bhag ke pamangku asai dordela la so asai ke klema bang nonan talang li into tela la sidang ne le puye bangke APSLC apa ke pa phukdak ji APSLC amen kar biang long long ke pa be dead ji ke pa claim dead ji pa phana batai claim ke jengsi ke jonar tera alang litum tame claim lo APSLC jonar terang tim buta che seng tame hala sur alang litum ta che gloe jonjoni tulirama long pentang ka chuan mat claim lo une der lo phi bang ke dunta punfulo no bang ke jonar terang ka hemton sonda thakse ako wangbom naing tangbom lo ako pini James Sanse pitor tiso kongrofia tumta so APSLC thon phak jai kathara leadership mande jai kathara pan ke pat tot longje phak bor isi alang tumta APSLC NGO kunang senglo tangka poisa pen public meeting nang bilo tami alang tumta unedel nona ba ke ako pini rajanti mung letho tame APSLC ban ke pa phukji ban rada ka cheso ke pa plain predeji ban jai kathara leadership ke pati kubji ban ako pini rajanti mung tame pini tuliram mo halong kan 30 crore tangka che dun se pini nona long ke claim bang cheng lo pen lai hua bidilang no tame claim lo sedang ne lipui bang ke nang litung jonghele APSLC apa bidi kanglim penang claim lo pen jai kathara leadership apan kar biang long long pen ke pawe det ji pula so ke mang ke lage nang tum arnam nang koi nang tum apa ade piloma pulo tangte pini jai kathar sar nang ke ja por APSLC kar bia rat mati long so rat rank pek nang ji pula so ke ma thake kar bia rat along ta arnam tu apo se arnam bai ke tanang cherap dun dase bidik langno ke claim atum apan an ke non visal bonglo la pen an thekta long bong se dang ni lipui bangke pini madule la so sai chuklem pusitami ile tu ma thanai bangke rada phan fransi ma tha rada phan je ma tha pini APSLC amhang nang ke thek pen karbiang long long pini APSLC amoto APSLC rada phan ke tham ke mum pini laihu aning ke dok aning ke the a jok se pini APSLC alo pini my meeting along punon pini sikai sihini pini hithi kolat katubi dun ba lo han joyor jota tumbus tami ina cherap tu parsi head difur rong sopielong mas rally ke padu laso ka che song hutame pini difura hithi along lo han ka chojor eli kar bp arling pi hai dong alang tum ka che song ara tum phan lang enjoy bet ame alang itu ma khiat dat ben pini na ke pini ba te lai hua ran phang pini jingin so sedat nang poma pini lai hua ra tu bole tu phang se kai si hini na pidung bene ke jo hormu na pidung ke nang tum tangka poisa jo en du ni no dong ile tum phan na ke rap tu ma kali ile tum phang lang enjoy sa enjoy poisa sikai si il tu mana ke rap ke APSLC akate song ke mang mesen bot la so ke mang yon se chun protang ke ili ka bi mate long aso tu ake jog wan long pu mo isu ani tabela pen elong ri long patat ke long pu la so aning nang ke thedun la so akate song mesen pu aning nang kang samun se pini sikai si hini la pen lang enjoy sai enjoy tambe tu mana ke rap la hu por pi pro jeteng ni etluma la so posi pini madule la so bidilang no claim bustame lake arnam bisarji tase mo arnam ka bisar lo protan pe mo alang itu aja ta cipute ke jadi lagan mo adi mak lo an tame age te jelang itu la so posi kado we
Karbi Anglong arat atau kan arat apaan tame ni dipini dak media through di pen pacini lo labuson ke mangku rada phana ke pamangku rada pharlo ka chojor lason leadership phan ke ilitum na ho adim ka pekpe te ningi kali protang ke ilitum sung bisla kasi nilikai kita ningji berlo ilitum ke chok che bangfu abang phi aphan ke pang theklo protang ke ilitum adim ma kolong pekpe te ningi tai ilitum arat tumang kudet mati tangka poisa do chomlo kudane chok che de damuni phandame adim ma kolong pek pokla phandame ache the babang long lo lain lo ilitum ka che song bang success se de chun che de mati laso bose non bang ke ilitum ta hako ason luwer na lo ilitum da reset nang po ate APSR se akache song karbia khai mate inglong aso phanse kache song laso akache song lo batai nang pa bok dun je phan ke claim lo sita me pini ar nam do ko ajok pini APSR se akache song nang thak une nang pa break une laso akache song chun vek ji plain vek ji kase kan tu we ara tum tame bangso akache song lo nang kache to nang kache rap dun peji la pen non la bidi lang no ke claim tap jidula rad phana pa mang buta ba so long ke tum ini mate make no tame che bi tin de ji la so ko ni ka do phana me ning khelo la buson ke claim tap atu ma pham ar nam le pa bisaro na la buson rad ja kom rad aning ka che party phan ako rad phana ko aning pa bob thu la so ke matha ba la so abang ku bang pia songja pi phan ke ar nam le pa bisari na cardon ni ini la ke la jeng to